Маршалла ду шуьга, тхан хьоме телехьовсархой, эфирехь ю «Сарахь суьйренца» цӀе йолу программа. Тахана вай долчохь хьошалгӀахь ву шегара хазачу гӀиллакхца, ондачу корматаллица массаьрна а дукхавезаш волу Россин Федерацин культурин хьакъ волу белхало, композитор, Нохчийн Республикан кхоллараллин центран директор Даудов Рамзан. Рамзан, хьо марша а вогӀийла. Дела маршалла хуьлда, марша вогӀийла. Рамзан, айхьа йоккхачу хенан чохь хьайн дерриге дахар аьлча санна культура декъана дӀаделла ву, махкана пайде къахьоьгуш ву, хьан дикачу гӀуллакхех лаьцна дийца кхача а лур дац, цундела суна чӀогӀа хазахета тахана хьо тхо долчу хьошалгӀа веана. Дела реза хуьлийла хьуна. Дела реза хуьлда кхайкхина шуна а, догӀун Дала ял войла. Рамзан, ткъа суна дуьххьара хьо вевзаш композитор санна, иллиалархо санна вевзина. Амма оцу говзаллица доцург хьан дахарехь, хьан говзаллин некъаца ахь беш болу белхаш дуккха а буй хаьа суна. Ткъа къаьсттина вай культура декъехь и болх лаккхарчу тӀегӀан тӀехь дӀабахийтарна хьокъехь онда къахьоьгу хаьа суна. Цунах лаьцна ахь цхьа жима дуьйцийла луур дара суна. Уггар хьалха культурица, спортца иштта цхьа гергарло долуш вара со, догӀун, тӀаккха могушаллица, цунна бӀаьрса, догӀун, цунна лоьруш мага а ца дина, оцу культури тӀевирзара со, цига деша а вахара, музыкальный училище цигара чекхъяьккхара, университет яьккхара, исторический факультет. Муха дахарехь суна карийнарг, догӀун, ас дукха пайда эцнарг, догӀун, и музыкальный училище яра, хӀунда аьлча цигахь нохчий кӀезиг а бара, деша, ноташ царна, догӀун, деша лууш, догӀун, и ноташ Ӏамош, теория музыки хуьлура, и сольфеджио, кхин йолу, догӀун, предметаш, царах пайда эцара тӀаккха, дуккха а Ӏама хӀумаш дара, тӀаккха музыкальный школехь а, Дом культурехь а, тӀаккха государственный филармонехь а, догӀун, цул тӀаьхьа халкъан кхоллараллин цӀийнан цигахь, догӀун, куьйгалхо болх беш ву со 2002-чу шарахь дуьйна. Иштта, доцца аьлча, иштта хуьлу-кх цунах, догӀун. Рамзан, ткъа хьо Нохчийн Республикан кхоллараллин центран хьо куьйгалле веана хан, иза уггаре хала хан яра эр дара ас, хӀунда аьлча тӀамо йохийна, яьржина, цхьа гӀирс боцуш, ткъа хьо веачхьана дуккха а баккхийрий хийцамаш хилий хаьа, Россин Федерацин культура декъаца Нохчийчуьра арахьа хьан дуккха цхьаьнакхетарш хуьлий хаьа суна, дуккха проекташ юй хаьа суна. Ткъа вайна культуран оьшуш долу хӀума и айдарехь кхачо хилла аьлла хетий хьуна хӀинца оцу декъехь? Дела реза хуьлда хаттар даларна, и хӀинца дагадогӀуш нах кӀезиг бу, тхо балха дӀахӀиттинчу хенахь, чубаха чоьнаш яцара, я кора бӀаьрг, я корахь, догӀун, кор а дацара, догӀун, эса цхьа меттигаш яра, тӀаккха цу чохь, догӀун, цхьа я журнал дацара, я компьютер яцара, иштта, догӀун, оцу тӀе дӀадуьйладелла ду. Кхузза доьазза меттигаш хийцара оха, догӀун, цхьацца теракташ хуьлура, тӀаккха йоккхийтара здани, тӀаккха дехьа довла дезаш хуьлура, сехьа довла дезаш хуьлура, иштта, догӀун. Цундела хала зама яра и массарна а, тӀаккха экспедицеш яра, тӀаккха семинарш яра, научно-практический конференцеш яра, уьш ша болу болх оха беш бара цу хенахь. Тхо доцурш кхин а организацеш яра болх беш, цундела хала хан хилар и билгалдаккха деза. ТӀаккха цул тӀаьхьа, догӀун, Делан къинхетам хилла, жим-жим-жим иштта вай пачхьалкх а кхоллаелла, вай, догӀун, парламент хӀоттаелла, догӀун, тӀаккха цара цхьацца вай законаш юкъа а довлуш, тӀаккха иштта болх дӀабахара, мел паргӀато елар, здани хилар, тӀаккха, догӀун, иштта тхан мероприятеш а, догӀун, аьттонаш а хилар. Цул тӀаьхьа вай республикера хӀара кхоллараллин цӀа аьлла боху ас, цуьнан, догӀун, вайна юьхькӀам болуш болх гайта а йиш хилар вай. И вай, догӀун, ламасташ, догӀун, дойуш болу нах уьш дӀабевлча, дийца хӀума ца хуьлу, догӀун. Иза устное наследие багахь дӀаолуш долу хӀума, цундела экспедицешца кхуза а оьшуш сихбина и болх. Цу тӀехь дукха къахьегна вай, кхечу регионашкахь йоцуш йолу объекты нематериального культурного наследия бохуш. И объекташ ю вай, догӀун, уьш, догӀун, чӀогӀа дикачу тӀегӀанехь ю аьлла вай. Антология народной культуры аьлла церан, догӀун, цхьа оцу антологи юкъа яхийтина вай объекташ. Цара хазнех санна Москвахь болчара лаккхара мах хадийна оцу объекте, догӀун, тӀе а лаьцна, тӀаккха иштта болх бу-кх вай дӀабоьдуш, хӀинца а, догӀун, сацийна а бац и болх. Дала аьтто бойла шу цу тӀехь, иза баккъала юха гӀулч ю, йоккхуш ерг аша цу тӀехь. Рамзан, ткъа вай нохчийн къоман мел хаза мукъамаш ду. Мел дукха хан яьлча, мел шира белла аьлла хеташ бу мукъам ахь схьаэцча, хьо цунга ладогӀа волавелча, дӀаяьлла хан, зама, массо а хӀума карла а доккхуш, оццул хаза мукъамаш ду вай. Ткъа уьш ша хьенан мукъамаш ду ца хууш, я цхьа автор воцуш, композитор воцуш, литтина дуккха а ду, ткъа цу тӀехь боккха болх биний хаьа суна и мукъамаш ноташ тӀе а дохуш, ноташ тӀе даьхна а ца Ӏаш, уьш зорбане а дохуш, ткъа и книгаш тайп-тайпанчу культурный организаци дӀай-схьай хьош, библиотекашка, муха кхоллаелла ойла яра хьан цу тӀехь и болх иштта дӀабахьа? Вай и тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа шадерг доьгӀний, доьддий ма дарий вай дона. ТӀаккха вай мукъамаш хьалха, советский хан йолчу хенахь дона, кхин цуьнан дона цхьа гулвина яцара, цхьа бохча дина дацара-кх царна дона. Цуьнан цхьа система а яцара цхьана меттехь дона. ТӀаккха и хууш вара со дона. ТӀаккха цхьа илли дойуш хилча, оьшуш хилча дона, нахера хетта дезаш хуьлура, тӀаккха и илли олуш хилларш, и илли язбинарш дӀабовлийра. ТӀаккха цундела уьш довш дара-кх уьш иллиш дона. Цундела 2024-чохь, 25-чу шерашкахь иштта дона, и ойла кхоллаелира-кх тхан дона, уьш гулйина цуьнга цхьа система еза аьлла дона. Оха дуьххьара кинчик арахийцира Кавказан Ӏуьйре бохуш. И нотный сборник яра иза, цу тӀехь вай халкъа, дукхахдерш халкъа иллиш, тӀаккха халкъа амалехь авторша даьхна иллиш, уьш а цхьатера лоруш ду. Дагаев Валида, Марема ва кхиболчара, Магомедов Султана, цара дӀааьлла иллиш. Уьш оха дона, зорба а тоьхна, арахийцара и дуьххьара. ТӀаккха иштта и арахецна кинчик оха цул тӀаьхьа ялх том йолуш, шиъ арахецна оха, муха 13-14 иштта издани йина-кх оха дона, хӀинца оцу вай мукъамашца доьзна долу хӀума дац. Цуьнан коьрта хӀун ду? Хьуьлла закон ду, вайна ма-хаъара, хӀора халкъ вовшийн и мукъамаш дона, цхьа чӀогӀа аьлча, лечкъадо эр дара, и делахь а дона, цара шайн ду бохуш, дӀалоьцу-кх и мукъамаш. Цундела уьш ца хилийта, законо хӀун боху аьлча, нагахь санна ахь и хьан бакъо, оцу авторский бакъо дона, и мукъам ахь баьккхичарна дуьйна дӀа хуьлуш ю боху, хӀуттуш ю боху, оцу минотехь дуьйна дӀа. Амма ахь и дона гӀараяккхар а дона, цуьнан коьрта ду боху. ТӀаккха и гӀараяккхар а дона, вай оцу изданица цхьа выступление хуьлура и дона, я тӀаккха цхьа дӀаяздина, интернет чу кхоьссина хуьлура, иштта и гӀараяккхарна хилча, тӀаккха иза чӀогӀа дона, дика далил ду олу-кх дона, иштта и нохчийн ю я оцу стеган ю аьлла. Цундела и хӀумаш, и вай бакъе хилийта, и мукъамаш вай ду аьлла, дӀаязйайта уггар коьрта Ӏалашо иза а яра, иштта оха араяккхар, хӀунда аьлча цигахь хӀинца 2000, ас ма-аллара, 19-чу шарахь дуьйна, вай и иллиш дона, 2000 сов дона, и мукъамаш уьш дона, яздина, зафиксировать дина ду-кх вай уьш дона тӀаккха. ХӀинца иза вай эзарнашкахь дона, эшарш, иллиш ду, кхин болх бан безаш ду, делахь и цхьа система дона, каталог, именно музыкальное наследие дона, и каталог я Ӏалашо ю, нагахь санна, вай иштта цхьа дуьйцуш ду-кх тхан дона, и вай халкъа миччахь хилла цхьанхьа каталог хила езаш ю, тӀаккха и Дала мукъ лахь йийр ю бохуш, ицца оха болийна болх, и бух а болуш, цу тӀехь юха кхин оха нотаци ца йина йолу произведенеш юха кхин дӀа нотаци еш, иштта уьш керла илли алархой бу, керла композиторш бу, тӀаккха церан а цхьа сий дан деза, церан а цхьа некъ бита беза царна дона, шаьш беш болу балхана хам беш хилла кхара Ӏедал аьлла. Цундела иштта и болх бан дагахь ду-кх тхо дона. Дела, чӀогӀа дика Ӏалашо ю хӀинца и шаьш бина болу болх, цунна кхачо йина ца Ӏаш, кхидӀа хӀинца хӀора денна аьлча санна вай къона тӀекхийна илли алархой, йишлакхархой бу-кх вай, тӀаккха хаза-хаза керла иллиш ду юкъадуьйлуш, тӀаккха уьш а иштта цхьа бух болуш, церан мукъамаш вахдехкина хилча, мичча хенахь хьаэцча, хьенан мукъам бу а хууш, хаза бина болх бу-кх и гур болуш, Дала аьтто бойла шу, везан Дела, цу тӀехь. Рамзан, айса хьалхо къамелехь ма-аллара, кхидӀа иштта хаттар луш къамел дӀахьур дара ас хӀинца, Россин Федерацин культураца доьзна дозанал арахьа Нохчийчу кхеташонаш хуьлу-кх шу сих-сиха, хьо цигахь хуьлий хаьа суна, ахь дакъалоций, ткъа вай культуран пайде хир долуш цигара хьадар хӀун хуьлу хьуна? Вай культурана оха юьхьарлаьцна хӀун дара хьуна аьлча, ЮНЕСКО, международный, дуьненан юкъара дона организаци, ООН, цуьнан цхьа дакъа ду и, цара дона, и халкъаш дона бертахь муха дехар ду аьлла, церан вовшийн культура йовзийтича, церан дона вовшийн культура йовзийтар и хазна санна чӀогӀа мехала хӀума ду, юкъайогӀуш йолу пачхьалкхаша шаьш долчохь тхуна бан беза и болх аьлла, и вай халкъан традиционный культура. Иза фиксация ян еза, объекташ олу-кх царах, нематериальное культурное наследие тхуна. Вай гӀиллакхаш, оьздангалла ва массо а вай дахарехь лелаш долу хӀума дац, и тезет хӀоттахь, тезет ва зуда ялор, и мотт бастийтар, массо а вай лелаш долу хӀума, уьш фиксация еш тхуна цхьа объект ю. И объектина цуьнан 106 ю и объект оха чу яздина. ХӀора объектан шен паспорт ду, шен паспортан номер ю, тӀаккха и мичахь хилла дона, и объект дона, мичара ю иза дона, муьлхачу кӀоштара ю и, тӀаккха муьлхачу ярташка дӀасаяржаш ю иза дона, йицъелла ю иза наха халкъалахь, я юха денъеш ю и, муха цхьа анкета, описи бохуш, анкета ю разработать йина цара дона, ала угу хӀун ду дона, культура бух тӀехь бан кхуьуш яц, хьалха цкъа бух била безаш бу. Ансамбльш цхьа вай дона, цхьа юьхь ма яц вай ансамбль, вайнах хуьлура и дона, даймохк хуьлура и дона, тӀаккха театр хуьлура и дона. Уьш а дона, оцу бух тӀера хьала хуьлуш ю-кх и, гайтам бу-кх и дона. Нагахь санна хьан бух онда белахь дона, иза дӀагайта йиш ю хьан, масала, и бух хьан бацахь, тӀаккха ахь хӀара хӀумаш ахь гайтарх, хелхарш 1000 шо даьлча юха дан мегаш ю. ТӀаккха дона театр, спектакльш хӀотта йиш хир ю. Амма бакъду дона, хӀара хууш болу, и вай традиционный культура хууш болу, и хӀумаш дагадогӀуш болу нах, уьш дӀабовлахь, уьш цхьа ши дона чкъор дӀадаьллачул тӀаьхьа царна дона дийца церан хӀума хир дац. Цундела уьш вай дийна болчара мах кхуьу сиха дона, уьш дӀа а яздеш, болх бац, иза охьабилла безаш бу, и тхо беш а ду, Дала мукъалахь. Йоккха дона, шиъ том дона, 2000 страница хир йолуш, иштта дона, оха экспедицехь бина белхаш охьабехкина. Иштта дуккха болх бу-кх, цхьа хуьлий, гура хӀара оццул дан деза аьлла йиш а йоцуш дона, дуккха болх бу-кх. Кхача ца луш болх бу-кх, баш варт. Дала аьтто бойла шу цу тӀехь, Дала ка йолийтийла, везан Дела. Рамзан, суна цхьа жиммал хьан кхоллараллин декъах лаьцна а хьахадала лаьара, дийца дуккха а хир дуй хаьа суна. Довзийта, мукъаме болу безам муха кхолабелла бара хьан? Сцени тӀехь болх бан эхь хетара суна. ТӀаккха тхан цӀахь бераш дуьхьал бара цунна. Цундела сайн кхин цунна гӀуллакхе доцийла а хиъна, и болх бита а битина ас, сайн болх а оцу керла илли олуш волу нахана гӀо дан, царна и илли язъян а, тӀаккха иштта дона ноташ царна оьшуш долу илли царна кечдан, и Ӏалашо а лаьцна, иштта болх бира ас тӀаккха, музыкальный культура дӀа ца хада, говзаллаш йовза а йовзана, хӀун дан деза, халкъана хӀун пайда хир бара те бохуш. ХӀинца ас масала, язъеш чекхъяьлла сайн дона, 100 сов страница йолуша, вай дицделла юкъара дӀадойла долу пондарш ду, хӀуп пондарш олу цунах дона, духовой инструмент. Цигахь шала шедаг ю, шедаг ю, тӀаккха зурма ю, цӀуз ду, дутар ю, тӀаккха иштта и маӀа ю, дуккха ю-кх и инструменташ. Уьш вай ю яц хууш яц, я гина а яц уьш нахана. ТӀаккха уьш муха еш, муха хилла, цуьнан технология, техника изготовления бохуш, иштта цхьа раздел ю-кх оцу объекта чу. Иза а Ӏамош, тӀаккха юха теория музыки аьлла, вай дона клубашкахь, музыкальныш клубашкахь болх беш болу преподавательшна, цигахь доьшуш болу дона кегийрхошна, царна хаийта, оцу шедагана яздина, школа игры ю, яздина хӀинца арера йолуш. ТӀаккха цигахь нотная теория ю, теория музыка ю, тӀаккха школа игры ю дона. ТӀаккха иза хазна санна боккха кхиам бу аьлла хета суна, хӀунда аьлча хьо доьшуш долу бераш дона, хьайн халкъан мукъамаш царна Ӏама деза ахь, оцу халкъан мукъамаш тӀехь дона масала а оьцуш Ӏама деза ахь, иштта цунна и юьхьара а лаьцна, и Ӏалашо а лаьцна, и болх чекхбаьлла, Дала мукъалахь, иза кеста ара а баьлла, вай иштта учебный заведенешкахь а дона, клубный учрежденешкахь дӀасабаржор болуш бу тӀаккха, юха хӀокху шарахь юха дӀаболор болуш, Ӏаддолх пондарах лаьцна цига школа игры иза, вай и Ӏаддолх пондар локхуш цхьаъ-шиъ стаг хиларх тоьуш дац, цуьнан дона цхьа бух хила беза дона, учебник хила еза, кинчик хила еза, муха Ӏамийла. Цундела и вай йицъелла инструменташ Дала ханна а лахь дона, хан-зама хилахь, могушалла хилахь и дона. Вай ма-хуьллу и инструменташ дона цхьа ноташ тӀе а йохуш, и церан дона, школа игры дона, церан дона, Ӏамат эр ду-кх вай цунах дона, и Ӏамат язъян, и Ӏалашо ю-кх тхан дона. Иштта оцунна тӀе йирзина ю-кх сан творческий ойла яц иза дона. А уьш дона, цхьа кегийчарна дона, или уьш цара аьлча дона, оцу или хӀума язйо ас царна, суна и цхьа увлечение хуьлу-кх цхьаццачун, чӀерий луьйчуш хуьлу, цхьацца верг дона, сурташ гулдеш хуьлу дона, ахчанийн монеташ гулдеш хуьлу, сан и цхьа увлечение санна хӀума ду-кх сан и дона. Цундела иштта дона дахар дӀадоьду-кх дона, дӀадолу-кх хӀара. Рамзан, суна хьан дукха иллеш хеза, ахь айхьа хаза дӀааьлла долу. ЧӀогӀа хаза маьӀна долуш, цхьа хаза дешнаш долуш, чӀогӀа хаза мукъам болуш иллеш ду. Хьан аз ву къаьсттина цхьа хаза айдой, цхьа кхетамехь хаза хьалацалуш, эхна а хуьлу хьан хӀора илли. Ас сайга хаьттича, и болх хьоьга шуьйра дӀабахьийтина хир бара ахь хьайна иштта цхьа и некъ дӀакхехьа хьайна. Эхь хета боху ахь, делахь а хьоьга чӀогӀа бохуш-м бара хьуна и болх, хьан иллеш юха-юха а ладегӀа дог догӀуш хуьлу, суна чӀогӀа хазахеташ иллеш ду хьан иллеш. ХӀора хӀуманна шен хан ю, ша цхьа хене вирзича стага дона дита дезаш ду. Шен духарца а хийцавала везаш ву стаг дона, шен амалца а хийцавала везаш ву, хӀунда аьлча жима волуш дона, илли ала дог догӀура, тӀаккха гитара лукхара, пондар лукхара, хелхавала дог догӀура, тӀаккха уьш дӀадойлча, дӀадойлийла хаа деза, жима дона, кхетам болуш стаг дона, тӀаккха. И болх дона хьайна цхьа сапаргӀат долуш, цхьа сина маршонна, сина хаамна цхьа там хуьлуш, беш хилчахьана дона, хьо сайна тӀе а ваьлла, иллеш ца бахарх, ахь беш ма бу и болх, цундела иштта дона, хьалха жима волуш хенахь дона, пе бетташ вара со оцунах дона, воккхача хӀетте-ветте дона, шен-шен амал ю хӀора стаг, воккхача хаза иллеш олуш дукха вай, илли алархой бу, цара сол а баккхийнаш а бу хӀинца дона, иллеш олуш лелаш. Ну, суна иза ца тайна дона, тӀаккха и ца тайна аьлла дона, оцу иллех цара хаьдда вац ас сайга ницкъ кхоччуш барамехь дона, вай иллеш гулла а до, дӀа а язйо, тӀаккха кегийчарна иллеш ла а ло ас дона, иштта и болх бу-кх дона. Рамзан, айхьа дуьххьара иштта, айхьа дӀа а волуш, ахь дӀаяздина долу илли муьлханиг дара? Музыкальный училищехь доьшуш дара, тӀаккха цигахь Ӏимран вогӀура тхуна, Ӏимран дешна а ваьлла, дӀавахана Ростове доьшуш вара, Токаев Сулейман иза. ТӀаккха цигахь общежитехь тхо долуш, цхьана мартанхочо цхьа дешнаш деана, оцу и дешнаш тӀехь илли даьккхинийла ас, Ӏимрана чӀогӀа хаза ду элира, чӀогӀа хаза илли ду аьлла, муха а дона, и илли со доьшуш волуш хенахь язйира моьтту суна. И дӀаязйира оха илли дона, и уггар хьалха дона ас эфирехь дӀаяздина илли дона, и дара-кх дона тӀаккха. «Сарахь суьйренца» передачин лараме спонсор, гӀишлошъяран базин куьйгалхо Музаев Мухьаммад ву. Рамзан, ткъа хӀинца хьо висинчохь, хьайн цхьа балхах, некъах кӀадвелча, иштта цхьа садаӀа миноташ езча, дахаран ойлане вала волавелча, иштта олий ахь хьо висча, хьо волчохь илли, мукъам балабой ахь? Со волчохь и иллеш бакъдерг дийцича, ас алаза дукха хан ю. Чохь а дона и гӀиллакх дац, и лело дезаш ду, тхан дас олура, хьайн сица а дона яхь хила еза олий. Шен сица а хила езаш ю яхь. Цундела иштта и маьрша дац сан дона и цхьа илли бахар, иза хӀора стеган шен амал ю, тӀаккха оцу и амал а хьуна цхьа Дала дона цхьа кийра йиллина ма яц и амал тӀаккха. И оцу амалца санна ваха дона, атта ду дона, тӀаккха хийца а велла, тӀаккха хьайна дог ца догӀуш долу хӀумаш ахь лелийча, я хьайна ца товш долу хӀума лелийча дона, цунах дика ца хуьлу, цундела и ас язъечу хенахь музыка дона, оцу синтезатора тӀе язъе, иштта дӀало ас, иштта дона, илли ала, и хӀумаш дона, дисина ду сох дона, бакъдерг. Рамзан, ткъа айхьа иштта мукъам боккхучу хенахь артисте цхьа шен лаам хуьлу-кх цунна шена иштта мукъам безар, иштта ду сан хӀара дешнаш олий. Муьлхачу артистаца болх беш дагна уллера хета хьуна, хьанна илли яздеш самукъадовла хьан? Илли олуш волу стагана дона, шен дона, оцу азца долу гӀора дойзаш, цуьнан тембр муьлхарг ю, я шен дона цхьа драматического характера или лирического характера, иштта еза ца еза ца хууш ду-кх, ца хаьа царна. ТӀаккха царна хала хуьлу язйи дона музыка. ТӀаккха Марьям Ташаева, Дадашева, иштта оцарна дона, оцарна атта хуьлу язъян. ТӀаккха и мукъамаш муха дона аьлча, вай музыкальный культурехь дукха хьолахь мукъамаш дона, цхьа мукъам халкъ мукъам хьаоьций, цунах иттех мукъам бу, и мукъам бича наха дона, шай бу и мукъамаш бохуш дона, шай дӀаязбо, шен болуш санна дӀаязбо. ТӀаккха оцу народное творчествохь цуьнан цхьа башхалла ю, цхьана мукъам тӀехь 1000, 1500 дона мукъам баккха йиш ю боху. Халкъ мукъамаш ду бохуш. Ну, авторо даьхна ду уьш, но уьш халкъ амал, халкъ йолуш ду. Цундела и хӀумаш ду вай хӀинца цхьа гур чу дало дезаш, хӀунда аьлча вай дона тӀаккха халкъ мукъамаш дӀадолу вай, авторский произведенеш хьалайолу вай, тӀаккха халкъ мукъамаш хила а ца хуьлу, тӀаккха уьш хилла ша дуьххьара дуьйна дӀа халкъ мукъамаш ду уьш. Цундела и мукъам боккхуш хенахь дона, коьрта Ӏалашо композиторийн, музыкантийн хӀун хила еза? И хьаэцна цхьана илли тӀехь илли даккхар, и цунах тера илли ду. А композиторийн Ӏалашо хӀун ю аьлча, цуьнан керла хӀума юкъадолуш, оцу мукъам царна керла мукъам хила беза, и цхьаннах тера а боцуш, новизна дона, цхьа новизна олу цунах дона, цхьа керла хӀума ду, оцу юкъадолуш. Иштта хилча бен илли цхьа мах болуш ца хуьлу. ТӀаккха хуьлу цхьа халкъ иллех тера а долуш, иллиш уьш дийнахь бӀе даккхало йиш йолуш ду. Хийла хӀинца иштта цхьа, хӀинца ахьа ма-аллара, ас хӀинца илли ладоьгӀча, йиш хуьлу я дӀа олуш йолу. Цхьа хӀара суна мичахь хезнера теша олий, хийла и ладугӀучу хенахь, цхьа кхечунах тера а хеташ, и мукъам буй, и илли долуш хуьлу, юха и дешнаш долуш, хӀа, и йиш яцара ам, я и илли дацара олий, хийла ойлане воьду хӀинца и мукъам ахьа ма-баххара, дешнаш тайп-тайпана а долуш, мукъам цхьаъ болуш, дукха нисло-кх иштта. Нисло. Ас и, ахь нийса заметить дина, и нийса тидам бина ахь, и мукъамаш ас ма-баххара дона, цунах халкъ мукъамаш олу делахь дона, оцу комиссия юкъахь ву со а дона, и мукъамаш толлуш иштта дона, оха дукха долу мукъамаш дона, хӀара шай ду олий, дӀаяздина хуьлу дона, музыка шен ю, шен, тӀаккха оха и чекх ца йолийта, чекх ца йолийта, хӀунда ца йолийта аьлча, хӀара халкъ мукъамаш долу дела. Нагахь санна хӀара халкъ мукъамаш хӀара ду аьлла язъяхь дона, чекх йолийтар уьш дона, йолийтар яц олий. Цара юха реза а хуьлий халкъ мукъамаш, хӀунда аьлча оцу халкъ мукъам тӀера хьаэцна ду и мукъамаш, хетий. Цундела иза чӀогӀа хала хӀума ду, и хьан мотт хууш воцучу стаг, пхи-ялх дош бан хууш воцучу стага буьйцуш болу мотт муха хир бу? Иштта ду музыкехь а, и музыкальный, цуьнан и амалш йовза еза, ноташ йовза еза, гармони йовза еза, мелодический тон, цуьнан башхаллаш, законаш довза деза, тӀаккха средства выразительности, акценты, дукха хӀума ду цигахь. И шадерг хьуна хууш ца хилча, тӀаккха ахь оцу пхи-ялх дашца дона цхьа мукъам боккху, хьайна хууш долу, кхин хьуна хууш словарный запас яц, цхьа масала, иштта цхьа масала аьлча баккха ас дона, тӀаккха дукха долу иллиш оцунна тӀехь дона, цхьаннах тера а долуш, ахьа ма-баххара тера а долуш, де хуьлуш, церан дона дахар ца хуьлу цуьнан илли, уьш сиха юкъара дӀадолу, хӀунда аьлча цигахь дона цхьа тӀехьало йолуш хӀума ца хуьлу. Рамзан, хӀинца ахьа хьо вай культура декъехь кхоьллина ю-кх комиссия оцу артисташца юкъадогӀуш долу иллеш тӀехь болх беш. Ци юкъадолуш долу керла илли оцу комиссино магадичий бен арадолуш дац, и хезаш а дац иза, чӀогӀа хазахета суна цу тӀехь беш болу болх. Ӏаламат хӀинца ахь дуьйцучу къамелехь а хӀинца тидам би-кх ас, онда болх бу аша цу тӀехь беш берг. ТӀаккха билгалдерг хӀун ду хаьий, Рамзан? Хьалха, цхьа пхи-ялх шо, бархӀ шо хьалха вай муьлххачу артист воцуш, муьлххачу хьаоьций, илли дӀа а олий, цхьа лезгинка санна хьераяьлла и мукъам цу тӀе а буьллий, ирча хуьлура и иллеш, и эшарш. Ткъа хӀинца цхьа хаза маьӀна долуш, цхьа бух болуш хьаэцча, тайп-тайпана маьӀна дало йиш йолуш иллеш ду вайна хьахезаш дерш. Ткъа и санна долу иллеш аша хьоьгуш долу къа бахьана долуш бу аьлла хета суна и къастам, хӀунда аьлча уьш вахьдахка бух болуш, истори йолуш иллеш хир ду царех. Хьаэцча ахь, муьлхха хан-зама яьлча, хьо цунга ладогӀа волавелча, хьуна эхь хетар доцуш, хьан къомаца догӀуш долуш, гӀиллакхаца догӀуш долуш, чохь доьзал болуш, хьо миччахь валахь ладогӀа хьуна эхь хетар доцуш иллеш ду уьш. Ткъа хӀинца, ас ма-аллара, 7-10 шо хьалха хьо ладогӀа волавелча, цхьа а томехь доцуш иллеш, эшарш хийла хезар-кх вайна, ахь со югар ю, со хьоьга йогӀур ю, цхьа хаза дацар-кх и иллеш чӀогӀа. Ткъа хӀинца мел хаза хеза уьш, мел хаза хета ахь юха-юха ладоьгӀча, кӀорда ца до. Дела реза хила шуна аша цу тӀехь беш болчу балхана и дукха хӀума ду. Иза Дела реза хуьлда хьуна, и тидам барна а дона, иза хаза нехан санна уггар хала хӀума ду иза дона, хӀунда аьлча Уггар хьалха болар, оцу эшаре болар элира ахь дона. Цигахь дона ас талла а теллина, дуккха а дона халкъа хила-хила эшарш билгалъяьхна ас, Дими Ӏумар, цо луш дерг. Цигахь темп а дона 97, 96 ударов в минуту лору цхьа четвертными нотами, иштта цхьа дуьненан юкъахь дона цхьа барам бу-кх хьалаьцна дона оцуьнан царна дона. Уггар тӀехь яьлча 97 бан яц. А хӀинца вайчара лоькхуш долу иллеш 128, 130 чем-то дона и удара в минуту хуьлу, тӀаккха и хилхар эшара, цунна цхьа а хелхар бала баккха аьтту боцуш, жимма хан йолу стагана цуьнга хелха вала а ца ло оцу темпа царна. ТӀаккха оцу Дими Ӏумар ша пондар лохучу хенахь дона, муха локхуш бара цо дона, хӀинца аша хьаэцчи, запись хьаэцчи дона, тара-да-да, тара-да-ран, тара-да-ран, тара-да-ра-да. Иштта лахарчу барамехь дӀа а волу, лахарчу боларехь дӀа а волавелла, оцу хелха волчуьнга хьаьжжина, цуьнан дона, цуьнан доьналла муха ду, цуьнан дона хӀайталла муха ю, хьожий дона, цуьнан тӀехь цунна локхуш бара и пондар. Не хӀокхо пондар лекхна вара, оцу пондар тӀехь хелха вала гӀертар дацара. Оцу стаге церга хьажа а хьажна, церан дона амалехь дона, цунна тӀехь балуш пондар бан. Цундела цуьнан и сиха бацара пондар. Цигахь хелха валар хаза а дара, и хелхар а дона, цуьнан дона движенеш уьш чӀогӀа товш а яра. А хӀинца и сиха йина оцара дона, и кегийнаш бан цига хелха бовлуш бац, и хелха бовлича цара и дегӀ дегор бан, кхин ца, уьш хӀума хаза ам ца хуьлу. Цундела и хӀун дина, ахьа ма-аллара дона, ахь дика дона тидам бина, оцу музыкальный экспертный совет ю по музыкальным произведениям. Цига Союз писателейра а дона, вай бу бохуш уггар дика дона яздархой хьабалийна, оцу комиссия юкъахь бу, цара и дешнаш дона толла, церан чулацам бу, юкъадаха мегар долуш ду, дац олий, и цара и толла, музыкальный агӀо оха толла, тӀаккха дукха хьолахь, дукха иллиш дона, оха юкъара дӀа а доху, тӀаккха хӀинца чекхдолуш долу илли, вайн дона йохк-ам болуш, вай дона дешнашца, мукъамца дона, тоьлла дона, иштта юкъадаха мегар долуш, иштта иллиш хуьлу-кх царна. Рамзан, ас кхин хьан тидам бина хаьа, хӀокху цхьа 10-15 шарахь чохь суна схьахетарехь, хьан хезаш мел долу илли дикка безамах лаьцна дара. ДӀабуьйцург безам, схьабуьйцург безам. Безам хаза хӀума ду дийцича, муьлхха чӀагӀо бийцича. Делахь а хьо цхьа вехаш хилча, дахарехь хӀора денна хьуна Ӏад и хӀума хезаш хилча, кӀорда ма дуй. ХӀинца иллеш, хӀинца тӀаьххьара, дукха хан йоцуш аса программе кхайкхина Валид вара, Гадаев. ТӀаккха цунна цхьа чӀогӀа хаза ша вис, ша дӀаваьллачу дуьнен чуьра шен тӀаьхьа дуьсург хӀун ду те бохуш, цхьа чӀогӀа хаза маьӀна долуш илли дара цунна. ХӀинца къонахех лаьцна ду, дахарех лаьцна ду, дех лаьцна ду, муьлхха а вай Ӏаламах лаьцна цхьа тайп-тайпана шен-шен меттигаш дӀалаьцна шорто ю боху ду-кх сан и иллеш. Дан ма ду дуккха илли, даккха хӀума дан ма ду вай дийца, вай нохчийн къоман история хьалаьцна, муьлххачу хӀуманах дийца даккха илли ду. Цундела и башхалла а чӀогӀа къаьсташ ю хӀокху юкъана аша цу тӀехь беш болу болх бахьанехь боху ду сайн, хазахета, Дала цу тӀехь аьтто бойла-кх шу, везан Дела, кхидӀа и болх дӀахьо, юьхькӀам бу-кх и боккха. Дела реза хуьлда, хӀинца аьлларг чӀогӀа дона чолхе тема ю, хӀунда аьлча вай Нохчийчохь хилла ца Ӏаш дона, дуьненан юкъахь дона, хӀинца яьржина ю корпоративная культура бохуш цхьа дош. Корпорация, коммерческая культура и дона культура искусств. Уьш а вовшах яккха гӀерташ ду хӀинца, халкъаш ду уьш дона. Цундела и вай традиционный хӀуманаш ду уьш дона, хӀинца цу тӀера вай дӀа а дойла, ша йолу дона эшар дона, ша ерг хелхар балхийла дӀадолийла яц, цундела цигахь цхьа жима дона, цхьа низам дало дезара. Нисдо. Рамзан, хӀора адамана дахарехь ша жималлехь шен дӀаелла хан, бералла, ша Ӏийна меттиг хьоме хуьлу-кх, ткъа хьо вехаш йолу хьан хьоме юрт муьлха ю? Хьайн дӀаелла бералла хьуна муха дагалецамехь йисна? ХӀора стеган хаза хан ю-кх дона, бералла а ю дона, жималла а ю. ТӀаккха и бералла хьан да-нана юххехь долуш хилча дона, цунах дона цхьа деши хан санна, цхьа жовхӀар хан санна хуьлу и дона. Нанас мара а къуьйлуш, деца дӀавижча дона, дозалла а хеташ, наггахь бан хуьлуш дацара и дона. И хан яц, и уггар дона мехала хан ю хӀора стагана дона. И хан дӀаяьллачул тӀаьхьа важа дерг дона, сино дона дӀалаьцна хӀума дац, важа дерш воккхалш кхиъна вогӀуш хиларе, цул тӀаьхьа дона хиларе, доьшуш хиларе, и хӀуманаш уггара мерза хан дона, ненан марахь, дена юххехь, денен бешахь хилла йолу зама и ю-кх хӀора стагана ю аьлла хета суна иштта хьуна. И коьрта ю, иза ю-кх соьга хила ма-еззара, хилла йолу зама ю-кх сан дахарехь. Бакъ ду-кх. Рамзан, вайн кегий долчу хенахь цхьа ойла ца йо иштта хӀуманна, вукху хилча, ахь еш йолу ойлане хьаьжча, хьо хене мел волу, дӀаяьлла хан дагайоьху хьуна, хьайгара дийлина гӀалаташ, дуккха хӀумаш дуьсу-кх вайн эсехь, ткъа жималлехь хьо аравала сиха волуш, дас дуьйцург, сиха дийцина ваьллехь олий хеташ хилларг, хьо воккха хилла волавелча, хьажахьа, ма чӀогӀа нийса олуш хилларг цо, ма хьекъале хилларг цо деш хилла долу хьехар олий хета. Ткъа хьуна хьайн дегара, цуьнан хазачу амалех, хазачу гӀиллакхах хьуна кхаьчнарг, хьан безамца дагалецамехь диснарг хӀун ду хьуна? Дегара, да меттахь Ӏуьллуш а волуш дуьйна, хӀора боккхуш волу ког, хӀора дуьйна дан дезаш долу хӀума дуьйна тергал деш дара дас. ТӀаккха дуьйна 12 шарахь хӀетте-витте иштта меттахь Ӏелира тхан да, Дала гечдойла массерчарна. ТӀаккха дуьйна и хилханчу хенахь дуьйна, со чӀогӀа дуьйна воьхна висарх со дуьйна, ала стаг а вац, я и де бохуш стаг а вац, кертахь дуьйна беш дуьйна кхаа деза, я дуьйна цигахь дуьйна молха тоха деза, я новкъара цхьа хӀума дӀаяккхий, и олуш стаг а вац, хӀинца и дӀаваьлча, цхьа а соьга олуш стаг а ма вац бохуш, эццахь дуьйна цхьа цецволу вуьсу стаг дуьйна, и хӀоранна тӀе хӀуттуш ду. Жима хилча а ду, воккха хилча а ду. Цундела да дийна а волуш дуьйна, цуьнца марзо эца езарх дуьйна, деца а, ненаца а дуьйна, церан дуьйцуш долу хӀумаш дӀаязда а дезара, хӀунда аьлча оцу хьалхалера поколение цуьнан дуьйна ден хуьлура и, массарах дуьйна цо дуьйцуш долу хӀума 10% а юьйш яц, тӀаьхьа йолуш чкъор дац цуьнгахь. Бакъ ду хьуна. ТӀаккха тхан и, цунна шен да вевзаш вацара, гина а вацара, гӀой тӀехуш тӀамехь вийна ву цуьнан да, Дауд. Цуьнан да Дойлат-Мирза ший, тӀаккха цундела иштта дуьйна, тхуна и нохчийн мотт Ӏамо гӀерташ а дуьйна, нохчийн иллеш тхуна доьшуш, стихиш дуьйна, уьш йоьшуш тхуна, ша ма-хуьллу дуьйна, тхуна цхьа и нохчалла дуьйна Ӏамо гӀерташ ваьхна и тхан да. Иштта массо а да а ваьхна, цара дуьйна кинчкаш ца ешара, тхан да-м цӀера арадахале, учитель болх беш хилла, грамота хилла, тӀаккха и грамота воцуш волу стаг а, цо шен доьзална дуьйна гӀиллакх Ӏамадой, юкъаметтиг муха хила еза и дуьйций, Ӏамадо дуьйна. ТӀаккха и хала а ца хеташ, и хьалаца а деза, шен ма-хуьллу оцу дас дийцина долу хӀума, дайх лаьцна, дайх лаьцна, и хӀумаш дӀа а яздина, шена цхьа тептар дан а деза аьлла хета суна хӀора стаг дуьйна. Цу хенахь хала хиллехь а, оцу доьзалца яккха хан алссам хилла. Хилла. ХӀинца массо а цхьацца агӀо дӀасаваьлла хуьлу, и цаьрца йоккхуш йолу хан кӀезиг хуьлу, цундела и кхетам царна дӀакховдабан вайна хан а ца тоьа, и чӀогӀа чолхе ду бакъдерг аьлча, чӀогӀа цо тӀеӀаткъам а бо, хала а хета. Делахь, муха делахь, царна кхачо дезаш хӀума ду иза. Тахана вай дӀаделларг бен оцу доьзалшкахь дуьсур дац. Дукхахболчу наношна оцу шен доьзалхочун и гӀазкхийн мотт ца хиъча, и чӀогӀа эхь хета. Соьга хаьттича, эхь шен мотт ца хаар ду. ХӀунда ду тахана оцу оьрсаша, церан мотт ма буй, шайн мотт болуш я Ӏамош бу цара, кхиболу ингалс мотт, кхиболчеран мотт, хийла хӀинца вайна тӀебехкана болу, вай Нохчийчохь Ӏаш дуккха оьрсийн нах бу, царна а хаьа-кх вай нохчийн мотт. Тахана бухахь вай Нохчийчохь, вай махкахь, вай латта тӀехь Ӏаш долу вай, вай доьзалшна вай мотт ца хиъча, суна цул эхь долуш хӀума цхьаъ ца хета. Тахана оцу берийн бешашкахь, школашкахь хӀинца дуккха а бераш вовшах гӀазкхийн мотт буьйцуш хуьлу, царел чӀогӀа цаьрца и гӀазкхийн мотт буьйцуш наной хуьлу. ТӀаккха и гӀазкхийн мотт мелла а Ӏомийтар бара, Ӏамар дика ду, и ма Ӏамабе бохург дац, делахь цхьа шен чохь аренца школашкахь цхьацца агӀо и бийцар а кхета со. Амма шен чохь дас-нанас оцу доьзалхочуьнца буьйцуш болу оцу гӀазкхийн маттах и са даго тӀе ца лоцу. Мел хӀуъа дийцича. ХӀоранна шен-шен кхетам хир бу цу тӀехь. Дала вай мотт безарца вай массо а совдохийла, везан Дела. Лаа лаьа доггах вай мотт хьалхар болуш и бийцита, Ӏамийта. Хьелаш хӀоьттина долу хьелаш дац, оцара чӀогӀа тӀеӀаткъам бо. Юкъаралла юй, юкъаралла юй оцу дуьйна. Масала, со межрегиональный совещанешкахь хилла по языку дуьйна, вай кхузахь яра и совещанеш. Къаьмнаш дуй, дукха къам дуй, оцунаш кегий къаьмнаш шена чу даьржийла лаьа царна. Масала дуьйна, кумыкаш кхузахь болу, татарш бу кхузахь дуьйна, нагаташ бу кхузахь. Нохчашна цара нохчийн маттахь бийцаш, уьш вистхилча, церан нохчийн мотт хиъча хазахета. Иштта хьуна оьрсашна а хета шайн маттахь, нохчаша, дагестанаша шайн мотт бицбина, кхин мотт, оьрсийн мотт бийцаш. Иза естественно хӀума ду, цхьанна меттехь я хӀокхара дина, я оьрсаша дина, я нохчаша дина, аьлла, французаша, массара деш ду кхин хӀума ду. ТӀаккха иза дона хӀуттуш дона цхьа юкъаралла ю кхин, хӀунда аьлча хьажал, 1922-чу шарахь ду моьтту суна дона, хьала дона, меттанаш а дона, цхьа бакъо йолуш яра массо а мотт хӀокху Российской Федерацехь. 22-чу шарахь дона, государствообразующий язык яра оьрсийн мотт хӀоьттина вайн. ТӀаккха дона, юккъахь нохчийн предметаш дона школехь йолу, уьш а дона, аьтту белахь, шайна лаахь дона, Ӏаме, шайна ца лаахь ца Ӏамийча хӀума дац аьлла, и статус елла оцу маттана, кхетий хьо. Цундела тӀаккха оцу республикехь болчара хӀун дан деза? Хьуна федеральный образовательный стандарт уьш вайга хийцалур яц. Цундела ма хуьу еш йолу мероприятеш, хӀинца ахь тахана еш йолу, хӀара дона, сарахь суьйренца нохчийн маттахь дийца-кх вайшимма дона, дукха дерг дона, тӀаккха иштта дона еш йолу мероприятеш дона, еш йолу дона конференцеш, уьш вайга цхьаммо ма ца боху, уьш оьрсийн маттахь е ца боху, нохчийн маттахь е еза, и нохчийн мотт де а бу беза. ТӀаккха оцу берашна а цхьацца игровой хӀумаш лело деза, и бийца беза, Ӏамо беза а ца бохуш дона, хӀунда аьлча дуьненан юкъара методика муха ю аьлча, берийн ах сов ловзар царна Ӏамош ду, Ӏамош долу хӀумаш дац иза дона, кубикаш ловзар, ловзарш ду-кх уьш, это игры. Иштта бен цара освоить ца до и. Цундела и Ӏамош волу мотт а нохчийн цхьана игровой система а йина дона, оцуьнца Ӏамор керла дона, хьала шира а дона, дан ма ду вай нохчийн дона, туьппалгехь ловзар ду, гӀулгехь ловзар ду, кху дона. Вай ваьш лаха беза некъаш дуй, и нохчийн мотт дебо, гӀиллакхаш дебо дона. Вай ваьш и тесна дитахь дона, и мотт а боцуш, я гӀиллакх а доцуш, вай дуьсур ду. Нийса ду, Дела ду. Дала цу тӀехь болх шорта алсам баккха дикачу агӀор дӀакхехьа. Дала аьтто бойла везан Дела массеран. Рамзан, аса тахана хьо дукха хеттарш дина, хьо кӀадвина моьтту суна ас. Цхьа жиммал иштта ойла паргӀат йоккхуша, аса вай долчу кхайкхин хьаша ву. Хьан репертуар вай махкахошна, тӀаккха къаьсттина суна и хазахеташ хиларх тера, ахь иллеш язйина, и иллеш дӀаолуш волу илли алархо кхайкха лиънера суна. Хьоме телехьовсархой, тахана аса вай студи кхайкхина хьаша ву Нохчийн Республикан хьакъ волу артист Дамбаев Мухьаммад. Сарахь суьйренца передачин лараме спонсор, гӀишлошъяран базин куьйгалхо Музаев Мухьаммад ву. Мухьаммад, хьо марша вогӀийла. Делера марша вогӀийла. Мухьаммад, суна чӀогӀа хазахета тахана хьо тхан студи веана, хӀунда аьлча хьан репертуар вай махкахошна чӀогӀа хазахеташ ю. Ткъа тахана доккха дехар ду-кх хьоьга, тхуна цхьа хаза ши-кхо илли ахь хазийтар. Дала мукъ лахь. Дела реза хуьлда со леррина кхайкхарна. Эрсина томехь мукъаме илли, хаддаза дека Нохчийчохь вай, екхало оьзда мехкарин сибтехь, назмане бирзина наной. Иллешкахь Ӏена азаллин аьзнаш, дади юьртара къизаллин аьрзнаш, хьайбахахь багийначеран бӀаьргаш, эгначу мехкарий кхаьнаш. Нохчий зударий азаллехь ястаза къайле, шу деца дуьнен чохь уггаре мукъаме илли. Нохчий зударий исбаьхьа ниӀматан гӀайре, вай Дала хьасташ ву, хьасташ ву массо а Ӏуьйре. Нохчий зударий азаллехь ястаза къайле, шу деца дуьнен чохь уггаре мукъаме илли. Нохчий зударий исбаьхьа ниӀматан гӀайре, вай Дала хьасташ ву, хьасташ ву массо а Ӏуьйре. Ӏуьллуш зийначу Сибрех, луьрачу тӀемашкахь йиъна къахьо. Доьзалла Ӏалаша йира эрчонехь, вара ца даьккхича даймахко. Иллешкахь беха зударий, нохчий, дахар къагийна хаза болларчий. Къонахий кхиъна хьоме йижарий, садетта Ӏемина седарчий. Нохчий зударий, азаллехь ястаза къайле, шу деца дуьнен чохь уггаре мукъаме илли. Нохчий зударий, исбаьхьа ниӀматан гӀайре, вай Дала хьаста шу, хьаста шу массо а Ӏуьйре. Нохчий зударий, азаллехь ястаза къайле, шу деца дуьнен чохь уггаре мукъаме илли. Нохчий зударий, исбаьхьа ниӀматан гӀайре, вай Дала хьаста шу, хьаста шу массо а Ӏуьйре. Нохчий зударий, исбаьхьа ниӀматан гӀайре, вай Дала хьаста шу, хьаста шу массо а Ӏуьйре. Вай Дала хьаста шу, хьаста шу массо а Ӏуьйре. ХӀора сарахь ас тӀеоьцу хьеший санна седарчий. Цаьрца цхьаьна дагалоьцу хаза беснеш дедарчий. Хууш вац со муха ваьхна, мича хьаьжна хилла со. Оццул дийна, оццул йийна, сел куц долу ца гуш хьо. Хууш вац со муха ваьхна, мича хьаьжна хилла со. Оццул дийна, оццул йийна, сел куц долу ца гуш хьо. Хьоьга хьийсу цецъаккха девлла сина сирла седарчий. Мичара уьш хьуна евлла хаза беснеш дедарчий. Хууш вац со муха ваьхна, мича хьаьжна хилла со. Оццул дийна, оццул йийна, сел куц долу ца гуш хьо. Хууш вац со муха ваьхна, мича хьаьжна хилла со. Оццул дийна, оццул йийна, сел куц долу ца гуш хьо. Хууш вац со муха ваьхна, мича хьаьжна хилла со. Оццул дийна, оццул йийна, сел куц долу ца гуш хьо. Хууш вац со муха ваьхна, мича хьаьжна хилла со. Оццул дийна, оццул йийна, сел куц долу ца гуш хьо. Рамзан, суна тахана кху студи чохь вай яьккхина йолу хан чӀогӀа пайде дӀаяьлла аьлла хета суна, хӀунда аьлча тахана ас сайна ца хууш долчу хӀуманна тӀехь дуккха а хьан къамелера пайда эца, ткъа вайга хьовсуш болу вай телехьовсархоша мухне эцна хир бу аьлла хета суна. Дела реза хуьлийла хьуна, везан Дела. Тахана тхан студи варна тхуна шайн балхаца доьзна, культура декъаца доьзна, ахь довзийтина долу хӀуманна АллахӀ реза хуьлийла хьуна, везан Дела. Программин хан чекхйолуш, хьо дӀавахале, вай махкахошка хьо вистхилийла а лур дара суна. ХӀун эр дара? Дела реза хуьлда шуна кхайкхарна, хӀара иштта дона хаза передача ярна, вай уггар хьалха дона бусалба хилар дӀадаьржа нохчий ду вай дона, тӀаккха оцу нохчийн маттаца шен дакъа хила деза хӀора стага дона. Бер Ӏамийна, оцу берашна дона гӀиллакх ца хаьа чохь дона, масала дона, цхьа бер ду цига тӀедеана вайга дона. Со чу веача, дижина Ӏуьллуш ду и дона. Шен телефон хьа а эцна. ТӀаккха дона ас боху, хьайоьлла, хьаеана, хьуна цхьаъ тӀевогӀуш хӀинца хьалагӀатта везий хаьий хьуна, дийцина хьуна, шена ца дийцина, шена ца хаьа хьуна ваша боху. Шена ца дийцина боху. И шена дийцина яхьара гӀоттар ма яра и дона. Цундела цхьадолу хӀумаш вай бехке а долуш дона, вай дуьтуш ду. Цундела и чохь долу бераш дона, цхьа мало а ца еш дона, кӀезиг бен дацахь и гӀиллакх цунна Ӏамор, нохчийн дона масалш дийцар, вай турпалхой дийцар, оцунна дехар ду-кх сан дона, оцуьнца нохчалла дебаш ю, нохчалла йовзуш ю хӀора стагана, тӀаккха хьуна нохчийн мотт хууш ца хилча, амал дӀайолу адамийн, амал ца хилча цунах нохчий ца хуьлу. Цундела дона, иштта и дехар ду-кх сан дона, и хала хӀума а дац, шена хууш долу хӀума ду и, шена хууш болу барамехь оцу шен берашка дона хьехар дар. ХӀинца дара, масала, хӀора стагара ша маса дина шен берана хьехар. ТӀем чу ехна вай дона цара. Еттар ю, тухур ю бохуш. И охьа а хайна, хьехар диний вай аьлла, хӀора ма хаттар дича, хуур ду-кх цо, динехь а ца динехь а, дан ма ца дина уьш. Цундела иштта оцунна тӀе тидам бахийта лаьара суна, Дала мукъалахь, вай тӀаьхье дика а хир ю, вай кегий нах хаза ламаз-мархий долуш ду, гӀиллакх долуш бу, тӀаккха дона хаза нехан санна дона, вай культурехь, искусствехь дона кхуьуш дона артисташ бу, уьш дона дика дона цхьа похӀма долуш бу, кхиамаш бу шуна, аса-м дона тахана дуккхара цхьа ледара хӀумаш дийца, хӀунда аьлча уьш дийцча, царах дона цхьа пайда а хилла дона, уьш нислур дацара те аьлла, иштта Ӏалашо йолуш дона. Цундела вай дуккха дика хӀумаш ду, Дала мукъалахь, халкъ хаза а ду, цӀена а ду, юьхькӀам болуш а ду, Дала мукъалахь дона, диканиг хир ду вайн. Дела реза хуьлда. Дала мукъалахь. Рамзан, Дела реза хуьлда хьуна, иштта хаза вистхиларна, тахана хьо санна боккха кхетам болуш, Ӏилма а долуш, дийца кегийрхошна тхуна а хьахадо, иштта хазачу гӀиллакхца вай Ӏадаташца догӀуш дерг, вайна дахарехь оьшур дерг хьакховдо адамаш вайн юкъахь хилар, иза боккха юьхькӀам бу, дуккха дозалла а ду. Дала шу дукха дахадойла, везан Дела. Тахана масал эца хӀума ду-кх тхуна боху дуьйцуш дерг. Дела реза хуьлда хьуна тахана варна. Рамзан, кху программехь иштта илли алархочуьнга ши илли олуьйтуш низам ду сан. Делахь тахана и низам жима доха а деш, хьо кху студехь хилар бахьана долуш, кхо илли алийта лаам хилла, Мухьаммаде кхин цхьа илли алийта лууш ю со. ХӀун аьлла хета хьуна? Мухьаммад дика олу илли, дика иллинча а ву, оьзда стаг а ву, алийта деза. ХӀинца Мухьаммад дӀа ца аьлча вер вац. Ӏадика йойла хьан, марша гӀойла. Сихаллехь и дучу шерашца жималла яй. Безама марзонаш вай хьегош тӀепаза яй. Хьох ваьлча хьана ас дуккха а водика лай, делахь хьан хан яларх вовшашна кхин ца гуш вай. Эххара кхийти со, лакхара хилла хьан мах. Бехк боцуш хьан дагна мел йина хилла ас вас. Дуьнен чохь мел деха, вай хӀинца ду хийра нах, дохко мел валарх со, гечдаа гӀертарха хьо. Дагара ца ели хьо. ирс долуш ехийла хьо. Кхоамза тесначу безама гӀайгӀа ас йо. Диканиг лаарца тахана мас хьасийдо, мел гена со валар, йицъяа гӀертарха хьо. Мел тӀаьхьа кхийти со лакхара хилла хьама. Мел къаьхьа лайра ас хьан дагна мел йина вас. ДӀадели дерриг а вай хӀинца ду хӀирана, делахь а сан даг чохь дехаш ду хьан сирла вас. Дагара ца ели хьо, дагара ца ели, дагара ца ели хьо, дагара ца ели. Дагара ца ели хьо, дагара ца ели, дагара ца ели хьо, дагара ца ели, дагара ца ели хьо, дагара ца ели, дагара ца ели хьо, дагара ца ели. Хьоме телехьовсархой, кху тӀаьхьа тхан программин лерина йолу хан чекхъели, вай юха вовшахкхетар ду кеста сарахь суьйренца. Ӏадика йойла шун, марша Ӏойла.